Ecche hobora hoborot sok tebodor loge tuli duribong rejjo a dej bidejor nanan gorojor hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ulle sei. Bego pulim tuli duribong gelle redot bumu-sumu udilo aro Khumulwngot. Sombaro redot je Khumulwngot golaguli gonosokro solle, gelle redot BJP-r party office-an bangi dinei toj-noj guri dilak. Chair, table aro nanan soronjam bangi don. Hoboror tolbije honna bangi dilak ejo song udupa no jai. Sigon beyor adot rukki olak dangor bey a ta mokko. Ghotonan godilo gelle redot Modhupur thanar anjame Patariaddar 102 nombor gate bamot. Hoboror tolbije udupa jeye Roshid Mia a ta mokkoloi digol din dhuri poribaror jamela soler. Sette di beyor bidire hocche bajenei maramariyo goron tara sigon bey Sajon Mia loi. Hittei sidikken gorilak di beye? Pulije ikku tolbijot lamme. Tinno somajjer bidire ekjone poran arelo, aro dijone bojoman rukki oyon. Ghotonan godilo Udaipur Palathana Sitalbari bamot. Bolero gari loi ekkan scooty-r dus maramari oi. Tara tinjon somajjer nang olode Joyonto Debnath, Prankrishna Giri, Sagor Debnath. Sei bidire Joyonto Debnathe poran areye, aro Prankrishna Girire Gomoti Prilisalot neja oi. Aro Sagor Debnathoreyo GB Prilisalottun sabiri habelu refer gore Gomoti Jela Prilisalot. Kashmiror sontrasbadi hamlar songga ogomane a Pahalgam ugrobadi hamlar lagor jobab di poribo Pakistanor. Sette ekkan sobhajatra pod rally arhani gora oi. Sei pod rally-t ajil elo Tripura rejjor muluk montri Doctor Manik Saha sutto aro nanan ribeng gorbagun. Abhaynogoror hai huri sorkari jaga gojok gocchegunore tuli dilek hitte? Huj hobor guribette gelo Mayor Deepak Majumdare. Ecche sok tebodor somare hobor iyot dujei dilong. Ei hoboronalot gunaitte obatte bege somar bodi follow guri thago Jumsudok Times loge. Patturu turu.